Fel asiant yn Wynedd, dwi'n gweld yn ddyddiol faint o bwysig ydi o i sicrhau bod pobl lleol yn cael pob cyfle i brynu tai yn eu cymunedau eu hunain. Os ydych chi'n cael trafferth fforddio prynu cartref ar y farchnad agorad, mae yna gynllun arbennig ar gael i helpu, sef Cynllun Prynu Cartref Gwynedd. Gyda chefnogaeth Cyngor Gwynedd, gallwch gael benthyciad equity i dalu am y gwahaniaeth rhwng pris tŷ a'r hyn gallwch ei gael fel morgais a blaendal. A'r peth gorau, mae ar gael ar gyfer tai ar y farchnad agored efo unrhyw asiantaeth tai yma. Felly fy nghyngor i, ewch amdani. Os ydych chi'n cael trafferth fforddio cartref addas heb gefnogaeth, peidiwch yn meddwl bod chi ddim yn gymws. Ewch i wefan Cyngor Gwynedd am fwy o wybodaeth. Efallai na dyma'r allwedd i'ch cartref cyntaf neu cartref mwy addas i'r teulu o fewn eich cymuned lleol. Rhys Tudur dwi a dwi'n gynghorydd Ward Llanstindwy. Pan glwys am gynllun prynu cartref Gwynedd am y tro cyntaf, ni'n meddwl, iesgo mae hwn rhy dda i fod yn wir, ond mae o'n gynllun da a mae o'n wir. Mi gwch chi fenthyciad hyd at 50% o werth eich iddo. Ewch amdani, ewch amdani.